Na kim tek maw. Nena pen Ngaino cina, Ngaihno zaw maw. Ina kei ka minpi pen Lia Niang Ngaih Nuam Kim hi na, tua hi bulletin sung zong tampi tak na gelh khin un cawng ngia maw. Ina ka pa pen Tun Sawm Thang hi na, ka nu pen Zam Za Vung maw. Ina Kawl ah pen ko pen Takheh Khuano Taih cina pawlkhat ten hong sam ina, pawlkhat ten pen Takheh tanu ciang sam zong om maw. Ina ko pen tulaitak Munlai le Tahan kigamgi lian a om ina, i nong telpak ding un a pen Munlai lam maw hi, Munlai lam a om ngei ten hi le pen Bial Khan Ngo le ka pu pen Bial Khan Ngo in ka pi pen Dim Do Cin maw. Dim Do Cin te sung pan a piang tanu upa pen i tanu maw a tu hi na, ka pa lam pen, ei thei, Kap le veng a om hi na, ka pi pen Khup Dim maw, Pi Khup Dim. A thei ngei, a za ngei zong om ni hang ina. Ko pen hong gen pha kik lai leng maw, kei le kei kimetsa kik lai leng Tahan ka om ma bua pen Kap le veng a om hi na. Kap le veng a pen a tung ngei Buriman Pi Lawta lam na pai ngei uh ciang pen na taklam uh en leu cin. Ya UPC biakinn a bom kiukeu maw, a neu pin kiukeu tua sungah pen ko pen inn li inn nga khawng a hapa kiukeu a kikhawm ling leng gen hi ung ina. Hih sungah pen bial khak hu kong muh zeizai ciangah pen i cibul bang tho dekdek liang maw, ko pen mi a tawm mahmah hi na. Nuamsa mahmah ing hih sung kong kikhop tak ciangin a zong pen nidang in a zong pen ka pin zong gen thei zel in a, hih sungah hi lipliap ina ko innkuan mah a tam pen aw cin ei mi om lo i tak ciang Mizote mah tawh kikhawm hi ciang aw cing ka u a upa pen hi na, cing cing i te chung an run theng tawh maw, amau innkuan hong tung tai man kikhop kipan ni cih na donga ko pen a tua bang liang ina, a hianga pen tua bang mah na kikhawm ling leng mi khat hi ung ci ta ka zong ngen nuam ing. No mi bang hi zahzah bang kong muh tak ciang i ci bang ling dedek liang ina. Ina cin ina teti panna khat le cina siapa zong a ut tantan thu gen thei ci ai ciang a ut tantan khong bang gen nung ina nai khat nai nih khong na sawta le zong thei siam leu cin ma. Ina i sunga kong paina a hang uh pen ko pen ZWA cin Zomi Women Association sunga pen kei Assistant Secretary 2 ka sep laitak hi na, ka lawmnu pen tun zong amah ZCC a na kikhawm vak ina, amah pen President Siama Cingnu maw, Nem Sian Cing hi na, kei pen hi lamah maw ei pawlpi tek mah a kizuan suak ina, hi sungah hong zuan suak hi kei pen maw. Hi na tua teng tawh hong gen liamluam ding ina, ZIUSA te sapna maw, calling letter hong pia ina ko pen tua tawh UN conference kah dinga hong na pai hi ung ina, New York ah March 11 pan 14 dong na na kah thei ung ina, tua sungah nuam tak ina conference te zong nuam zo thei ina, state khat le khat move to ina, pawlkhat pen Maryland a i kituakpih pawlkhat zong om ding mate. Tawm pen kikhawm bangin tua kiciang taisan kik pah ing ina, tua sungah zong pen hun sawtpi zong om man lo ka hih ciang ina, pawlpi mite zong hong thum nuam ing ei. In tua vai teng khawng tawh kipai niam nuam hi na, nih le thum mah pawlpi in state khat le khat zong pai a pai ci na, pawlpi in kim a zong pen kipai man lo cih dan khawng hi na, state khat le state khat nangawn zong kipai nuam ei pawl omna pen mun tam lo khol lo dana mu veng aw, kei ka kan kawikawi le, ka kan kawikawi le state li state nga kim khawng na om ina, kei ka phakna tantana bel maw na kikhawm kawikawi ing ina, hi na hi sungah zong pen dong sap kong tun ma donga pen phone set ziahziah taka ciang nuam cih takin nuam, mun dang state ka pai uh hang pen hong pai un tua sungah hong kikhawm un tua cih khangno ten bang hopih ziahziah ina, lungdam peuhmah maw. Bang hiam cih leh tua laitakin a Atlanta ka om laitakin a zong pen bang cih ka lungsim sungah oi mun khat le mun khat pai leng pen cih ei pawlte pen hizah a hong welcome na maw thei nai lo ka hih manin a zong lung a lam in angtang ing. Kong pai ma lampi nangawn a zong pen oi kei ka pawlpi miten hizah ta kei hong uap maw, kei hizah ta hong delh cina lampi a bang pen a kap i phial mah ing, a ka khitui bang luang dekdek liang maw, i ci i sa, i cimul khawng bang tho liang, hong hopih na, hong tung nai uh hiam, khangno ten bang pen, khangno hun ang kikhawm in hong ci ziahziah, thu ngen thei nin te leu cin u ting ci dan khawng ang hong hopih manin a zong lungdam peuhmah ing, angtang peuhmah ing. Mun dang a hizah ta nong welcome na pawlpi zong om nai kei ci leng zong a man ding hi maw. Hi na khat Lai Siangtho kei ka thangah na den le kei ka simkhiat den maw Lai Siangtho mun khat ahi. Philippi a khan Kawl lai a sim den kaih ca Kawl lai a sim kha ning maw. Philippi a khan cili a nge se to maw. Philippi a lian 4 a neu 13. ငါ့ကို ခွန်အားနှင့် ပြည့်စုံစေသော ခရစ်တော်အားဖြင့် ခပ်သိမ်းသောအမှုတို့ကို ငါတတ်စွမ်းနိုင်၏။ Maw, Khrist in hong piak vangliatna hangin a ei zawhna maw, ei thahatna tawh i zawh hi lo in a Khrist hang bekin i zawhna thahatna thu a cihna thu. Kei ka thalakna denna hi, dena zong pen i kipatna siapan, ya siapan pen lim hong lak hi ven maw. Tua tangthu ka muh tak cianga pen bangci hiam cih leh amah bang pen khut le khe nei lo khat ahi na. Khut le khe nei lo khat hi na. A tua pen kei ka thalakna dena zong pen ka tan 10 kah khit khong ciang kei zong a dam mel lo a ci om maw, ka khe pen hi ci a kawi lingleng khat a dauh phanat hi lo, ciang tawh, ciang khut tawh a pai khat hi ngin maw. Tua pen, tua ka amah i thungenna khong ahi zongin amah i video khong zong tampi tak ne ne eng in ah, a etna khat sungah pen hih sungah bel pa kei in ah, amah pen no khut le khe nei hi uh teh, khut le khe nei hi uh teh, ken mit nangawn zong hoih taka nei lo maw. Mit bek nei maw, mit zong, mit bek nei, khut le khe nei lo, mun khempeuh zong pai thei lo khat, mi khat ka hihna hangin ah, no bang dia thanem in om na hi uh hiam ci hong thapiakna khat om maw. Hi na, a khut pen hong la, a khut pen lak in ah, va tawt khut tawh kibang ai ve mate, a en ngei zong tampi tak om ni. Tua pen a khut pen hi ci lem leklek se ai ve man. Hi ci leklek se, tua laitakin ka lungsim sungah bang om hiam cih leh hih Philippi a khan ci leng e se tong maw. Kei thahatna hang lo, Khrist in ken hihte khempeuh nawk zawh nadingin thahatna ka nei hi cih Lai Siangtho kam ngah. Kei tungah amah i thungenna sungah zong pan zong Pasian in kei hong hilh in ah, hih sung pan zong pen ken tha la kik, thu zong ngen kik, mun khempeuh ah hi zongin ah kei hih sungah mun lup mawkmawk, om mawkmawk leng pen kei pen bangmah hi lo ding hi ing. Mi i nenniam khat hi ding hi. Ahi hanga pen Pasian Khrist hangin ah kei pen ma nawt leng pen ken pen bangci i gualzo ding hi cihna upna khat tawh kei kalsuan to in ah ka pi'n zong thu ngetsak maw, tua laitak ka pi zong dam lai in ah ka pi'n thu ngetsak den, lau kei in nang ompih ding hi ci, aman pen a lupna tung mah pan ah thu ngetsak den, khut hong zut den in ah, hong ompih den in ah, kei a dingin ah hih pen no zong maw, Philippi a khan ci, Philippi a lian 4 neu 13 sung pen no zong pen na thangah na sim kik le zin zong pen thangahna maw, kei thangahna no zong na tha na ngah kik khak vua le cihna hi na. Hih ခရစ်တော်အားဖြင့် ခပ်သိမ်းသောအမှုတို့ကို ငါတတ်စွမ်းနိုင်၏ci kong bullet den, kong pai ma vua pen hih visa lutna ding a zong pen ko mi nga visa lut hi na, ko sung bekbek a zong maw, ZIUSA te sapna zong pen mi nga a lutte lakah pen mi nih in hong ngah lo. In ah mi nih in ngah bek tham lo, kei ka lut tung ah pen bangci hiam cih leh lut tum in ah, nang na lai hong khia kei hi teh hong ci paih lian, ken ka nambat ka katte khong zong lak khin ta, lai hong khia kei lo, lai hong khia lo hi teh om lo hi hong ci paih lian. A bang dia om lo, a bang dia om lo hia, hong khia mah hi ung, a bang dia kei hih sungah zong hih kong khiatna lai zong om hi ci kinial phot zen liang maw, visa zum pana pen visa lut zei pawlkhat ten zong thei ni hang in ah, ci ling tantan liang a kinial ta in ah, tua sung pana ka kinial lian vua le pen baih mel lo in ah, om lo hi, nang a pen hong tung lo hi, khia lo hi teh, na lai khia lo hi teh, na falte khempeuh khia lo hi teh ci. Lungkia na te zong mun khat na tu phot in ah, a dan ciang na khawl phot in, dan ciang hong zonsak kik phot ning tua le hong ci, nai lang khit khong ka zon khit uh ciang tua hong tusak phot. Hong tusak in a lawmte pai ziahziah khin ta, ka mai lama te teng, ka nung lama, kei nunga te khong zong kan ziahziah ta. Kei a mu peuhmah kei le koi ci cih ding ka hiam ci in ah kei le kei om. Tua laitak ka lungsim sungah bang om hiam cih leh visa ngah le ngah lo ding ka lungsim om nawn lo in ah, tua sungah pen ka buaih le mat om, sena au le mat om, ai thau sa i muyin teng a vek a ka i dat data teng maw, a muyin teng om khin a cia lau kihta e. Hih peuhmah ngah kei leng pen bang ci ding i ci ka visa ding pen ka lungsim sung om nawn lo. Ahi hanga pen tua laitakin ah lawmte lut ziahziah in ah, a lut uh cianga pen khat in ngah lo khin, kei ngah keng ci khat pusuak khin ta. Midangte zong lut khin ta, bang kei koi ci cih peuh na ding, kei hih lai zong khia lo ci, kei zong interview nangawn zong a lut thei lo ding dan kei ve maw cin. Ahi hanga hih Lai Siangtho mah maw ka lungsim sungah kei ka thalak denna ahi mah bangin ah, Philippi a khan ci liang nge sa tong bah pen Khrist hangin ah ken hih zawh, hih lah nei lo maw, ခပ်သိမ်းသောအမှုတို့ကို ငါတတ်စွမ်းနိုင်၏အci pen ka lungsim sungah hong suak kik vate, om kik limlim ding hi ci, tua upna tawh tu liuliau kik leuleu, zong dah nawn ve lo, om hi tu liuliau in a dan ciang hong sam kik ziau, hong sam kik in ah pai kik, pai in ah zong thu zong dong nawn lo in ah kei ka laidal mah teng tawh mun khat i counter khat khit khat lut kawikawi in ah, thudotna zong khan lo kai ve, nang bang hih dingah pai nei hiam hong ci ziau. CRW 62 conference kah dingah pai ding aw, visa ngah teh ci ziau ai ve. Nimit khat zong sawt lo interview pen. Midangte le pen nimit 4, nimit 5, 10, ka lawmte bang pen nimit 15 bang dong a ci ling ziahziah lianga dong uh. Ahi hanga pen ken hih pen hih Lai Siangtho sungah kei ka upna hangin ah pen Khrist hangin ah hihte khempeuh nawk zawh nading thahatna ne ka nei hi a cih tua kammal mah bulphuh in ah Pasian kiangah ngen tawntung ka hih manin ah, tua pen kei a ding nimit khat nangawn zong visa lut ciangah pen nimit khat zong interview lo pen a thei a ngah, tua bangah a ngah pen tam khol lo ding um lian ing. A khatna khawng zong hi lel kha ning. Kei ka thungetna hang hi zong cing, Pasian kei hong ompihna hang zong hi cing, ka pi in kei thupha hong piakpiakna hang zong in um mawh ing. Hi na, tua hang zong hi na, ka pi thu zong tawmcik khat hong ngen lai leng zong pen, ka pi in a pen bangci hiam cih, a omna pana amah pen a khut a khe maw, hih a kianggu pana a kitan amah zong a khut zong a kawi lillen hi na. Tua na ko ka pi tawh omkhawm den hi na. Kikhawm ding pai leh pen ka dih vua kikai lingleng hia, i Sia Pau te kiangah maw. Tahan kawm khit uh ciang Sia Pau te kiangah kikhawm in tua sungah om den. Kikhawm phei kha phei den hi na, kikhawm den, Sunday school khawng zong ko kah den, tua sungah ompih den. Hi na, aman pen bangci hiam cih leh, nang pen mi mawkmawk ding hi lo hi teh, gam khempeuh a sik ding hi teh maw. I nam Kawlgam khawng ahi zong tua sung na pai nuam hiam, tua sung na pai nuam hiam, tua sung pai in ci, aman thu ngetsak den. Tua thu ngetsak denna hangin a zong pen, tun zong pen ken thupha, ka pi i thupha ken a na sangsang lai, ka pi i thungetngetnate hong na sangsang lai hi. Hih sungah zong kei kong din liuliau theihna hang zong pen, kei thungetna hang zong ci kha thei ing, visa ka lutna pan zong pen. Ahi hangin a ka pi in hia hun pek pana hong thungetsakna, ma lai pek pana aman thupha hong piakpiakna pen kei a dingin a tun zong pen thahatna, hih sung khawng a zong pen a dingding a kilawm het lo. Kei thahatna, kei pilna, kei siamna bek tawh le zong ding zo kei ning. Ka pi thupha hang hi, ci-in a zong pen teci khan ngam ngiat ing. Aman zong pen thu ngen den maw, a sih ma zong pen bangci hiam cih leh thu hong vai kha. Ko ka tu ka tate pen ka sih ciang kuamah kap thei lo ding uh teh, dialpak khu zihziah ding, khuang tum ding in a, ka lup ne mah, a lupna a khan kuang kim ah pen dialpak khu a kilehleh ziahziah ding hi uh teh ci-in a, aman kamvai khat nga hong neih ngiat hi. Dialpak khu ziahziah ding, pak zihziah ding, lam ziahziah ding. Ama pen hih lusoi kampau dan a maw, khuahar la kici sen, khuahar la khawng sa ziahziah ding in a, khutbeng ziahziah ding in a, i barnaw ziahziah ding ci amah i hong a utna ngiat. Kei pen ka sih ciangin a pen kap lo ding hi uh teh, bang hang hiam cih leh kei a nuamzaw gam ah a na tung ding ka hih manin nong lungdampih ding uh hi. Kei tungtawnin a pen dialpak khu tampi tak kibehlap zaw ding hi, ci-in a tampi tak amah i hong teci khanna, hong thungenna pen hih sung ka muh tak ciangin a zong pen dialpak khu tampi tak om hi hang. Denin a zong pen tampi tak lam hi hang, ka khitui luang hi. Hih bangin a zong pen ei pawlkhat ten pen mun lai lam, ei hih Kawlpi huam khawng a zong pen CY nangawn zong om leng pen mi hih zah zong kipha zo lo hi. Maw, hih zah i phak ding haksa peuhmah hi. Hih sungah pen US gam ah pen dialpak khu zihziah hih zah tak kong muh tak ciangin a bangci hiam cih ka khitui luang hi. Ken zong pen lamdang sa ing. Hih bang liang zong mu ngei keng. Kong pai ma zong pen ei gehsiang gen leng UPC te pen hong kisimmawh phadeuh maw, mundang khawng pana kikhawm leng pen hi lingliang phadeuh hong kici den kei. Tua pen na sa peuhmah ka ve, ken kei le kei ka khansa chet a maw. Hi na ko pen i neu tung pek pana kikhopna, i neu tung pek pana i sisan a takna, a hiang tu laitak pen ko ka ki a, i pawlpi a pen Tuiphum a pen ka pa om ahih cianga ka pa Min Sian bel maw, Min Sian bel Tuiphum a om in a, a hiang UPC mah ko bulphuh zaw, UPC mah nuam na sa zaw hi ung. Kalsuan zaw, ka neu tung pek ka Sunday school kahna UPC mah hi. Hong kigensiat cianga pen na kisa hi, kikap hi, kitawng thei maw. Biakna vai khawng a zong kitawng thei. Khatvei cianga pen no i na kikhop uh ciang dialpak na khuk sese uh bang hiam ci, ko mi siangthote hi ung hi lian. Mi siangtho ka hih man ua lui dialpak hi ung ci na ciang dong a te a kigen den hi na. Kei ka pi thungetsakna, ka pi hong thupha piakpiakna maw, thupha piakpiakna aman pen dialpak mah khu ding, kikhawm pai ding hi leng zong pen bangci hiam cih leh inn pana dialpak khusa pai kei leng lampi khawng a zong pawlkhat ten pen biakinn tun khawng ciang pit khusuk ziau, deih vet lo, lampi khawng mah khu tangtang taran mah hong pattah mi khat ka hi uh ko maw. Hi na ka nu lam pan ahi zongin ka pa lam pan ahi zong ko pen UPC mah a kikhawm ngiatngiat hi na. Hih zahta kong i Kawl lam khawng a zong a om om ni hangin a, hih zahta mi kikhawm mu nai keng, ei kiang a zong maw hampha sa mahmah ing. Hih sungah zong pen tha zong gimnam sa ing, lam ziahziaute, fellowship makaite bang na sia sa peuhmah ing, ka tha ngah peuhmah ing maw, kei ka tha ngahna hi zongin. Ahi hangin a pen Philippi a khan 4 a ngesa toma lut kik veve leu pen Khrist in hong piak vangliatna hangin a hihte khempeuh, natnate khempeuh, ka natnate khempeuh, ka haksatnate khempeuh maw, ka lungsim thanemnate khempeuh, mi i hong nenniamnate khempeuh, kei a khempeuh, a khempeuh maw, mi haksatna ahi zong bang lo khiat, bang a map a khempeuh thahatna hong pia, gualzawhna hong pia, nawkzawh nading thahatna hong pia pen Khrist hang bek mah hi ci-in ah i theih tawntung ding zong pen kei ka lungsim sungah kei kong ka thangahna kong hilhsawnna zong hi-in ah khat Lai Siangtho mun khat hong sim lai leng pen, Thuhilhkikna lian 4 a neu 6, pan 5-na maw. Hi-in ah a Lusei lai tawh lot ngah zaw ka ciang Lusei lai tawh hong sim masa ning maw. Ka neu tung pek pan ah i Lai Siangtho kam ah ka siapa hong hilh maw. Israel mite aw za un maw. Aw Israel mite u, ngaithla teh u, Lalpa kan Pathian chauh chu Lalpa a ni a. Lalpa kan Pathian chu Lalpa a ni, a ci maw. Israelte aw za un, i Pasian pen, i Topa Pasian pen Pasian khat bek hi a, Pasian pen mahmah Pasian hi. Tua Pasian pen ci, na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na haksat, na pilna khempeuh bia lecin nang a dingin ah gualzawhna hi ding hi maw. Itna tawh nang a dingin ah hong dim kik ding hi a ci Lai Siangtho kam ngah hi. Hih pen zong pen ka Sunday school siapa i hong hilh Lai Siangtho kam ngah pen ka bilkha bei thei kei, lot ngah den. Bei thei, ka tan thum kim khawng a ka lat ngah Lai Siangtho kam ngah pen tu dongin ah ka bilkha lut den kai maw. Lalpa kan Pathian chauh chu Lalpa a ni a ci. I Pasian pen bek maw. Za un, Pa Pasian pen bek hi, Pasian hi, Pasian pen Tapa hi cih dan a Pasian khat bek ahihna thu hong genna thu ka bilkha om den. Mun khempeuh ah i om zongin ah maw, Lai Siangtho kam ngah pen i neu tuk pen a Sunday school kat leng zong pen tampi tak i bil sungah hong zakna, hong hihna thu zong tampi tak om hi. In ah Lai Siangtho mun nihte panin ah ken ka thangahna den kong gen na khiatna hi in ah i vekpi in ah i biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Amen.